जों खेजत Tripurani besarok Tripurani bagai जों kaisa kok kachana musukmani khe जों Meghalaya Shillong wo taxi tourist private chaloi tongnai jamani 20 tarik March 2020 tini 31 March 2020 11 din choloi thangkha je sini rang tongma bai जों hati chalaiwino rang paiwi thangkha hani bagai जों kisa subasu rok kisa khaklai jamani angke mamla sekang address जों salai jabano sini dakora yang tongjawo dakora kisa ini address kaisa Angkai ani bomu kai sobal lebroma ani address ng Borgasia para angkai pose pichaso bazar thana ka Sidel Mahapur West Tripura angkai जों नगबरा नाय chai tonglemani o Shillongo rang pusa kerika corona virus ni bagai sorgaba saklai ga जों mono thana musuk thangi malia je rang yafa tongmani oba khai chai tomang rang bo pai tongha kaisi bihik besar bo जों aji kaisi bihik besar bo masanani जों se aji malia ka bihik besar bo masa yang tonghana oba bukhawan so horo angka जों se yang kamai khamile जों se masa ya ahai obostha ang tongha dogan khulogya joto se bon kamai samai khaimia gari gura choliya angka chini kono upasi gurui masa ya जों tabo ahai gui tongha oboni baganya chini hani takhuk okra borong rongno ang kha koi dongni thani isa subarumung ang sanho jago norok subamung prikhai chungmung kisa bisa helengnai obon bagai chung bele cost of biboto kalai tongkha masaya manugya dogan bobon yaparang tonga bo ga pai tongha masaya ang tongha lai phanguk se tanai naharoi songu kun phura ke dok jemamani che ta tongnai abas masa kha tanai chalai ahainyo tongnai kha tiga ada sunggarano phone number kaisa the phone number ani phone number ka 9612946060 dar number lake bo hambai tinini bagai hani hai te kroksa sinda korana tongjao gandawo hambo bo sajao ano hayong bahai tei khalaisnai 11 din bai si जों kosto nang tongkha जों nei sahlai janai hi loge sanjama ba जों tini ma khalai jaga angke da korana kisani ni address rok ni problem usai kisa kana ani bumungke Birajo Doyal Jomatia Omorpur district ni kami ke tentui kami sana phone number ke 708-555-3675 da number lake hambani ni bumung address phone number romani bagai hani hai te khrosa logo chini da tongjawo bobo kisa bani address sakai sana angkene sesoni pausadon jomatia rang tongkhane dongan obondo mun mai masa dia rang sa sikri khathung ga ken dogan obondo kisa masa tomone rang pai na dogan obon mai masa dia kisa sajo mana ke sajau mukuro dolbayaro asunan da number lake hambai ko ongke haisi sini coronavirus ni bagai जों simiya जों aro khaimani ke khorok burui jana gisini to dol kabang mano tongo ang total je sima mote ang list khaimani 19 jona kau 19 jona wo जों logering mani phaimaniya paksaba police rok bai hamjago tathangdi butu kata tonglai di aboni bagai जों butu bunglai maliya khobor khari jagmang jotono no butu songlai maliya ba जों khorok ka asogoi salai jakha ke laso ang sai khana rwano jebu munglis khaijak no ka ani address no sai khana sintabo ani mongke ditio sadon jamatia kwar kamini Udaipur Gumati district ni angbo ya kila division ni jini mamlai problem ketabo nogbara rwani mairung mai kethang paisa wani ko ke haisi
जों दाइबार सिमेन तabo kok chablaiwi sawani nanglaikha chini rangni problem tongmani problem sawani problem ni bagui dogano kam khai chanai borok to malik ni thaw thaya charwi phano tongjao जों hai taxi chalogui tonglai family ba जों kheno thungsini nokbara sa nong thungsini rang baisi solere ma tongma ba जों kamai bo makhailia patar bo mano khalia jesini rang tongma bai जों hati khaiwi chalaijaka ge tabo sini rang bo ya pharawa sekrika जों tu blai problem wina tonglaijawo angke ang sai khanaro siwano chini oro je list khaijak ek number ni simi sai khanaro siwano ek number o tongo taxi chaloknai driving khainai দ্বিতীয় সাধারণ জমাতে আং নংই টংখা আংকে নরবো সামাসা খ্লাইবি ফ্যামিলি চলাই টংজামানি কোনমতে খ্লাইবি 2 নাম্বার টং বিরজ জমাতিয়া বখানা ইয়াং নলে তারা বিরজ জমাতিয়া বকে সিঙ্গল টংজাবো বইবো সাংখে নবো ন ত্রিপুরাও 3 নাম্বার স্বপন দেববর্মা ববো লে দা স্বপন বো সিঙ্গেল ববো টংজাবো বইবো সা ত্রিপুরাও ন হানি হাই 4 নাম্বার অংকে তাকলু জমাতিয়া aro buhin tongo busakri khobor ni ke promila jamatia buhini mong 5 number tongo modon jamatia angke bo telemura wa thilengni taklu taisin 4 number samani ke pitra kamini komoti district ni bo 6 number tongo rajiv jamatia bo taxi ni chalo jabo bo finally ya khobor jak bo changbai ka sal tongma ba bo ten cost tongoi tong bo ten tui kamini no 7 number tongo jon jamatia 8 number tongo gobindo jamatia bo ayang killani ni gomoti district ni gobindo jamatia bo taxi ni chalawo makhuk ni kami ke makhuk 9 number tongo koloi jamatia 10 number tongo gulapi jamatia boro single mang tongbai jawo 11 number tongo baiti jamatia bo boi busano bo no saisung no single 12 number tongo sutadon jamatia bo single na boi busano bo hani sing bo boro family tongjawo disco bo single na bo taxi driver no vikas jamatia sorry vikas debborma bo family bo hibusa aron tongjawo Meghalaya Shillong taxi changhai no chalok tongjawo kentar jamatia bo age taxi chalok mani tabo private chalok tongjawo le ani da na ta ongklo tone kentar jamatia boni hairi sangri le mani ta tang jamatia 17 number 18 number ko lombu jamatia 19 number ke jamai jamatia boroni listen nakha tamangke record kaise na rono sai khanaro mar jala ha tamake chung buthung lai malia chung kanai kathang ke hi khang ke si police ba ji la thak te ji ruk phrai ro jag khai ba chung buthung lai mai ba gei chung khoro gure ni kono te nok ari ke tong lai ma ba chung asogoi ma sao lai jala asung na hamba namle hanya ani contact number sahani ta singo kisa pokha ani contact number ka 7085131669